tawi woni mi expliquani mo hannde o ɗum allaaki, mi ndaara min ko mi ñawlo nan. Heɓa ko janngira nan. Aw, ta waɗ ɗum ka hakkille ma. Ay tigoje. Mi langaari mi yaay, fus mi faalaaka, billahi. Oye, ari, arma yara kafe mi ndaara, hi? Monsieur Sow. Onon on ɗaanoto. Ko artuɗon e nder ndu suudu ko ɗaanagol tun. Eh, Allah jooma. Accu mi footo fii Allah. O, na footere de. Min on alaa tan, ɗum ɗon fof na ella. Ɓay ko onon anndi ni ko non jokki ka yaasi. Kono hay si tawi on alaa tan fii an, yewten o moyen. Ko honɗum waɗi non? Ko honɗum? Ko honɗum waɗi? No mari ko importance ko yewte. Accu mi waalo bimbi yewte fii Allah. O oui, gasta bimbi. Ɓay lan anndi bimbi kadi on ɓornoto ɗo tun dogo. Ah, Allah jooma ko wa. Ko no faala e yewtu? Min mi dawa yaltude. Ko honɗum waɗi? Miɗo faala yewtu. Accu yewte bimbi, min mi dawa e golle fii Allah. Gasta bimbi. Ɓay ɗon anndi bimbi yewtay tun kadi dogo yewde. Ko ɗum faala yewtu? Tosi. Hannde mi ñaa ŋarno ga. Fii joddi lekkol makko on. Anndi mois passé mi explique an inɗon lan on jonna e lan deƴƴitirɗon ni. Ñande kadi mi anndintini on. Wiɗon lan alaa. Mi faala yo wallan fii Allah hooti annabiijo. Waɗon a waawi, si naa sabu an waɗon sabu min ñaŋan taw yaltu lekkol. Woni de mo ani mo duwa yi'ude. Fii Allah. Abi, matu. Matu. Abu, matu. Na. Matu. Na. Hiɗa anndi, won ko wirti joom mum. Hannde sa ñaami ɗo ñiiri e maaro, a futtiday goɗɗo ñaami ɗo futti. Si wonti yewtama ko mi ñaami, anndi on anndata ko ndi ñaami. Hiɗa anndi hannde ko woni ɗo ni, na ɓe ka yaasi mi yaltat, mi wolna ɓe situation mum, ko honno min mi fewndiri, kam mi fewta, mi yewta ɗum. Parce que ɓe ɗo, si mi yehi mi wol ɗum, ɓe ina, ndar ko huɗɗa, ndar ko waaltuɗa. Kono, au fait, an, ko ma faama la min. Min, si tawi woni la wonde stress, ma la mari problème, ma la mari problème mbuuɗi. Ka a wata anndugol ɗum. Mi yewtima parce que na yaw yeeya la ngi ɓeynguure ma nde, ta annda, ɓe annda kono mi fewndiri ka suudu ga. Kono wondirɗen ka suudu ga. Mi yewtima ɗo, min si mi alaa goɗɗum, ka a wata lan faamude mi alaa. Annda o tan ɗo, enen moodi an alaa, mo woyi lan jonnude. Amma to ɗo anndi, alaa ko piiji ko, fow inane ko mi huɗaali. Piiji ko wannino ma ko. Na ko di waddete ko, parce que la may feere mum e la yiɗan ma. Hannde ko wonɗen ɗo, ɗan situation on, kono mi fewndiri, min programme jam, kono programme jam fof no kupi. Hannde ɗe anndi lan fii njoddi e ko mi ñamma. Ko to mi tata ɗum. Hay dépense ka suuɗo, ɗa anndi lan innde mon yalaa ni. Parce que mi joytaaki na fii mi saloto. Mi alaa woni, si la mari mi waɗay. Matu si la mari mi waɗay. Kala ko faalaa mi waɗani si la mari. Mais si mi alaa, mi alaa. O alaa ɗuuɗiri yo. Alaa ɗuuɗiri yo. Hatta wiyon on waawataa wo no gasa ko ɓayna on handicapé. Alaa on ɗuuɗiri yo. Si tawi ɗo waɗande la goɗɗo wi'i ko on huɗaaɓe. Onon pellet ɗon ande naa ko bino. Parce que goɗɗo ko ɓeyngu ma duwaɗa waɗa. Foti kala windani sattuɗi ma to. Ko sattuɗi non. Ii, ko sattuɗi. Hakkunde Allah ɗon mari. On saloto woni waɗugol. Min si onon o wiilan on alaa, min nay ko fenaande. Suɓu ko yewta mi nani. Eh, mi suɓataa de, hewti ka neene gooto an. Suɓu ko yewta mi nani. Ne. Suɓu ko yewta mi. Awa hewti ka neene gooto an o, min on sutaaki gooto si. Suɓu ko yewta mi. Ndaar ko ƴetta, ƴetta ñawloɗaa mi jonna neene gooto ma on. Après mi jonte. Ndaar ko nani. Donc be mi yalta mi ñawlo. Gooto Allah. Eh, ma. Eh.